Бүгін правительство бастақы нөмірдәк жетігер инженер-механик үнігарын Аллах республика үрдікі инженерні сөветін кең ұңырылақ үйірілақ мұня болды. Маны елтімен бір сідәтілін солбиячы Ольга Балапкина, промышленна сөні геология министрі Андрей Панов, үрдікі инженерні сөвет бір сідәтілі Виталий Басылысов күттінілілір. Білей күнінен бейлерін ағардалерін Илдархани Горбарисов, оны дойды ғударысыны думатын федерация сөветін члені Вячеслав Штроф теттілер. Үгіз құрдық бұл күн үлі бастыңнара мақтал сұруқтары бачотта грамоталары тұтан үйірілер. Хиестер бүтік күхіл болалар, хиесік кірдігер болалар, бұл инженердер күнлерін бұманлық торжествені республика, главный залы республики білетәмміт инженерні ғылыспалар, инженердерге бұл правительствені нағарадылары, оныттан кіндер ұролларын әтінгетен кіндер ұролларын білетен, бүгін правительстволары күтті, министерлері күтті көрсуақты ақпыт.